Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аимак аиҿак ԥхьаҟа ацара иаԥырхагоуп. Рауль Ҳаџьымба Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама аилак ахаҭарнакцәа дырԥылеит. Маи мзазы 75 шықәса ҵуеит аҵарауаҩ ду, археолог Иури Воронов диижьҭеи. Ҷыдала аиубилеи амҩаԥгара иадҳәалоу азҵаатәқәа ирызкны имҩаԥгаз апресс-конференциа. Ихыркәшоуп адунеи жәларбжьаратәи анаукатә конференциа. Уи аҟны атема хаданы иқәгылан аекономикатә ҭҵаарадырра апроблемақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит атәыла аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы зҵаара хаданы иқәгылан адинхаҵараҿы иҟоу аиҿагылара ӡбашьас иамоу. Рауль Ҳаџьымба аимак зыбжьоу атәыла ақьырсиан динхаҵара ахаҭарнакцәа ааиԥхьеит акзаарахь. Ҳауаажәлар ракзаара алыршара ҳазхәыцны аизааигәахаразы шьаҿа ҟаҵатәуп, иҳәеит Аҳәынҭқарра Ахада. Рауль Ҳаџьымба иргәалаиршәеит декабрь мза 2010 шықәсазы аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара излаҳәо ала, аҭоурыхтә культура ҭынхақәа рахь иаҵанакуа Симон Кантәи ихьыӡ зху амонастыри, уи адгьыл ҵакыра аҟны иҟоу аныҳәарҭақәеи Аҟәа Пицундатәи аепархиа анапаҵаҟа ишыҟоу. Аҳәынҭқарра Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит, арҭ адгьыл ҵакырақәеи урҭ рмазареи Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама ахы ианархәарц азин шамоу. Ари аӡбамҭазы гәыҩбарак ҟамлароуп, иҳәеит Аҳәынҭқарра Ахада. Убри аамҭазы Рауль Ҳаџьымба аиԥылара иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит ари азҵаара аӡбаразы ауаажәлар ргәаанагарагьы иазхәыцтәуп ҳәа. Ҳара азин ҳамаӡам адинхаҵара иахырҟьаны ҳажәлар реиҿаргылара, ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Ас еиԥш азҵаара алацәажәара мариамзаргьы, уи аҭыԥ ақәҵаразы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, иҳәеит Аҳәынҭқарра Ахада. Аиашахаҵаратә уахәамаҿы иҟоу аимак аиҿак аҭыԥ ақәҵара аҳасабала Аԥсны амитрополиа Ԥшьа аиашахаҵаратә уахәама аилазаара алаҵарагьы иахәаԥшхоит. Атәыла ахада амитрополиа Ԥшьа аиҳабы аб Дорофеии идгылаҩцәеи рахь ааԥхьара ҟаиҵеит ари ажәалагала иазхәыцырц. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы иусқәа назыгӡо аб Басариан Аԥлиа иазгәеиҭеит ари азҵаара аганахьала аиҿцәажәарақәа мҩаԥысуеижьҭеи акыр шааҵуа, еиуеиԥшым ажәалагалақәа шыҟарҵахьоу азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы. Аха макьаназы лыҵшәа ыҟам, иҳәеит уи. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит атәыла адинхаҵараҿы иҟоу аимак аиҿак закәанла аӡбара дшадгыло. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб Леон иорден инапаҿы ииҭеит Руслан Кьышьмариа. Уи ари аҳамҭа даԥсахеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иааирԥшыз агәымшәарази аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аҳәынҭқарра арӷәӷәара аус аҿы илагаламҭеи рзы. 1992-93 шықәсқәа рзтәи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Руслан Кьышьмариа ианашьан Леон иорден. Уи инапаҿы ииҭеит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Аԥыза-министр дазааҭгылеит Руслан Ражден-иԥа аибашьраан иааирԥшыз агәымшәара атәы. Исҳәарц исҭаху ари аҵакы маҷым, аха иҟауҵазгьы даара ирацәоуп. Убри аҟынтә гәык-ԥсыкала иудысныҳәаларагьы абри ухьқәа зегьы ухашҭуа, абри иахьа изыҟаиҵаз хәыҷык ишьҭаҳхырц ҳҭахуп унастроение. Абри иулоу ачымазара улҵуа, ааигәа ушыҟаз еиԥш убыс уаабо. 92-93 шықәсқәа рзы атәыла ашәарҭадара ианҭагылаз аамҭаз Аԥсны афырхаҵа Руслан Кьышьмариа рхыԥхьаӡараҿ дыҟан бџьарла еиқәных аӷа иҿагылаз. Руслан аибашьра ахьеилашуаз афронтқәа рҿы илшарақәа акыр ирацәоуп. Иара дрылахәын ажәыларақәа, усҟантәи аамҭаз дыҟан аштаб еиҳабыс, анаҩс Гагратәи абаталион акомандаҟаҵаҩыс. Аибашьра ашьҭахь 1993 шықәса инаркны 94 шықәсанӡа аус иуан Галтәи ашәарҭадара амаҵзура напхгаҩыс. Анаҩс хышықәса инарзынаԥшуа дыҟан Гал араион ахадас. Но тем не менее, ты человек мужественный, ты человек сильный. И я тебе желаю это тоже преодолеть. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Аԥсны афырхаҵа Руслан Кьышьмариа игәамбзиара иахҟьаны аус иуӡом. Милана Адлеиԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Ҟарачы-Черкесиеи рыҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рнапхгаҩцәа Леонид Ӡаԥшьбеи Казимир Баташеви ашәҟәы рнапы аҵарҩит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус еицуразы. Иара убас аиԥылараҿы ахшыҩзышьҭра рызун аинформациа аимдара, амигрантцәа иҟарҵо ацәгьоурақәа раарԥшра, анаркотикатә маҭәашьарқәа рыҭира уҳәа жәпакы азҵаатәқәа. Еицырдыруа археолог, аҵарауаҩ ду, кавказҭҵааҩы, ауаажәларратә усзуҩ Иури Воронов ииубилеитә ныҳәа амҩаԥгара иадҳәалоу апресс-конференциа мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахыбраҿы. Аҵарауаҩ 75-тәи имшира азгәарҭоит маи 8 рзы. Ари апресс-конференциа амҩаԥгаҩцәа хықәкыс ирыман Иури Воронов ицәыргам иусумҭақәеи идырым уаанӡа зыӡбахә ҳәамыз иԥсҭазаара аҿынтәи афактқәеи раарԥшра, рылацәажәара. Милаҭла даурысын, аха доуҳала саԥсилоуп ҳәа ихы иазиҳәон Воронов. Иара иԥсадгьыл Аԥсны дазхьаауан. Иусумҭақәа реиҳарак зызкыз уи анкьатәи аамҭазы изеиԥшраз аҭҵаара акәын, атәыла аҭоурых гәыблыла дазыҟан. Ԥсабарала абаҩхатәра ҷыда змаз, хшыҩла адунеи аҵарауаа дуқәа ирхыԥхьаӡалаз, иара иааиԥмырҟьаӡакәан аҭҵаарадырра инапы алакын. Иара авторс дрымоуп 10-ла ашәҟәқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы еицырдыруа «Белая книга Абхазии». 500 иреиҳаны анаукатә кьыԥхьымҭақәа дравторуп, урҭ рахьтә 30 монографиақәоуп. Иахьа иара иҭҵаарадырратә усумҭақәа рхы иадырхәоит астудентцәа реиԥш еицырдыруа археологцәагьы. Иара иҩыза, иколлега археолог Олег Бӷажәба иҳәоит Воронов иибоз аџьабаа ду ишалҵшәахаз анаукаҿ иоуаз ақәҿиара дуқәа. Маи 8 рзы аҵарауаҩ ииубилеи азгәарҭоит. Апресс-конференциа амҩаԥгаҩцәа хықәкыс ирыман уи арыцхә аҽазыҟаҵара, анамаса информациатә хархәагақәа рхаҭарнакцәеи иара астудентцәеи идырым уаанӡа ицәыргамыз анаҩстәи русураҟны рхы иадырхәаша иара иԥсҭазаара аҟынтәи афактқәа дырдырра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзура аԥшьгарала апресс-конференциа. Апресс-конференциа азкуп Иури Николаи-иԥа Воронов 75 шықәса ихыҵра, маи 8 рзы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкаауп Воронов ихьӡ зху ацентр. Ацентр алахәылацәа иахьа шәҿаԥхьа иқәгыларц рҭахуп, наҟ-наҟ шәусқәа рҿы, шәусураҿы, шәырҿиараҿы аинтерес аҵаны еиҿкаахарц аматериал ҿыцқәа, убри азыҳәан иахьа ажурналистцәа шәеизаагеит, ирҭахуп ишәеилдыркаарц иара ибиографиа аҟынтәи, иара иԥсҭазаара аҟынтәи аҿыц фактқәак, аҿыц хҭысқәак. Аԥсны археологиатә ҭҵаарадырра Иури Воронов ихьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Убасгьы ихьӡ адҳәалоуп амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Иидыруаз аҭоурыхтә фактқәа ихы иархәаны илиршон ауаа рҿынӡа аиаша анагара. Ҳтәыла зхьанҭаз аамҭақәа рзы инапы злакыз ауаажәларратә ус аҭыԥ ду ааннакылон. Аҳәаанырцә ҳҿахәы зҳәоз дыруаӡәкын. Апресс-конференциаҿы иазгәаҭан Иури Воронов дипломатк иаҳасабалагьы изныкымкәа жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәагьы дышрылахәхахьаз. Ишыжәдыруа еиԥш, имаҷӡамызт аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩцәа, археологцәа, аха аԥсуаа. Аха аурыс ҵарауаҩ, милаҭла иара даурысны, ҳара ҳҭоурых дадгылан иқәгылара даара акраҵанакуан ҳара ҳзын. Аполитикаҿгьы убас акәын ишыҟаз. Аԥсуа изымҳәоз иара идырҳәон акәым, иара иҳәон. Уи даҽакала ирыдыркылон егьырҭ аудиториа изыӡырҩқәоз. Хымԥада, уи даара акраҵанакуеит ҳара ҳзын. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аҿы аус ауеит Иури Воронов ихьӡ зху ацентр. Уаҟа лассы-лассы имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аиԥыларақәеи ақәгыларақәеи. Иаԥҵоуп иара убасгьы иара ихьӡала астипендиа. Ацентр абжьаратәи ашколқәа аиҳабыратәи акласс аҵаҩцәа рыбжьара ирыланаҳәеит аиндаҭлара иреиӷьу ажәахә азы. Ажәакала, сынтәатәи ашықәс Воронов ишықәсны ишыҟамгьы, аҵарауаҩ еснагь дыргәаладыршәоит. Уи иусумҭақәа ахә ҳаракны иршьоит, рхы иадырхәоит астудентцәа. Сима Аргәын, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҽанҵамҭак Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿынтә. Араҟа аусура хнаркәшеит адунеи жәларбжьаратәи анаукатә конференциа. Уи аҟны атема хаданы иқәгылан аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рпроблемақәа. Ихыркәшоуп аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Александр Сидоров игәалашәара иазку адәныҟатәи аекономика апроблемақәа ртемала аԥшьбатәи адунеи жәларбжьаратәи анаукатә конференциа. Аконференциа аартуа ауниверситет аректор академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, аконференциа амҩаԥгара аҵакы ӷәӷәа шамоу. Иара убас еизаз идирдырит аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рҿы злагала дуу аҵарауаа апрофессор Иаков Едгарови Урыстәыла аиҳабыраҿы иаԥҵоу афинанстә университет аекономикатә теориа акафедра аиҳабы апрофессор Рустем Нурееви. Проводится четвёртая международная научно-практическая конференция «Феномен рыночного хозяйства от истоков до сегодняшних дней». Как я уже сказал, выдающиеся учёные в гостях, в работе. И дай Бог, чтобы те результаты, которые будут озвучены на этой конференции, вошли в головы, умы, сердца нашей молодёжи, и они двигали вперёд своё государство. Ари аконференциа еиҿыркаауеижьҭеи сынтәа ԥшьышықәсоуп. Иара иалахәын Белоруссиа, Казахстан, Крым, Узбекистан, Ермантәыла, иара убас Лугански Донецки рҿынтә аҵарауаа, Ҟәбинатәии Ҟабардатәии аҳәынҭқарратә университетқәа рхаҭарнакцәа. Еиҿкааз астолгьежь далахәын аконференциа зыхьӡ адҳәалоу Александр Сидоров-иԥа, Ҟәбинатәи аҳәынҭқарратә университет атеориатә економика акафедра анапхгаҩы, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Виктор Сидоров. Иара дазааҭгылеит аконференциа хықәкыс иамаз атәы. Мы все вместе решаем общую для всех проблему. Проблему, связанную с адаптацией человека к рыночным механизмам хозяйствования. Без Абхазского государственного университета решение этой проблемы было бы более сложным, оно затянулось бы на более длительный срок. Хочу просто сказать о том, что многие представители Абхазского государственного университета и как студенты, и как аспиранты, и как докторанты активно работают над её решением. Аконференциаҿы аекономикатә ҭҵаара апроблемқәа ирызкыз ажәахәқәа ҟарҵеит аҵарауаа. Аҳәынҭқарратә университет амилаҭтә економика акафедра адоцент Хатуна Шаҭ-иԥа лажәахә азкын амилаҭтә економика асоциалтә ҿиашьа. Аконференциа иара убас далахәын Коков ихьӡ зху Ҟабарда-Балкариатәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнак Инга Гәычаԥшеваа. Иаҳхысыз ашықәс ноиабр мзазы анаука, акультуратәи аҵареи рганахьала аусеицуразы ҳҵараиурҭақәа рнапы зҵарҩыз аиқәышаҳаҭратәы далацәажәо илҳәеит уи шраԥхьатәиз. В ноябре 2013 года между нашими университетами на площадке форума был подписан договор о научном, культурном и образовательном сотрудничестве между вузами. Это был наш первый международный договор, в котором мы очень нуждались, и за который мы безмерно признательны уважаемому Олегу Алексеевичу. Ауниверситет аҿы имҩаԥысыз астолгьежь ахь ааԥхьара рыман Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Ахра Арсҭаа, аҵареи аҵарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиа, иара убас ауниверситет арҵаҩцәа, астудентцәа. Асмаҭ Шьакиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иналукааша аԥсуа поет, апрозаик Ҷыҷыкәа Михаил-иԥа Џьонуа диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз мҩаԥган акультура Ҷлоутәи аҩнаҿы. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан акультура аҩны анапхгара рымчала. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҷыҷыкәа Џьонуа ирҿиамҭақәа аԥсуа аԥхьаҩцәа ибзианы ирдыруеит, иналукааша иҩымҭақәа ашәҭқәа ртәыла ахра шкәакәа уҳәа аԥсуа классикатә литература абзиабаҩцәа рыбжьара еицырдыруа рҿиамҭақәоуп. Ҷыҷыкәа Џьонуа раԥхьаӡа акәны акьыԥхь аҿы дцәырҵит 1936 шықәсазы. Иҩымҭақәа рҿы тема хадас иҟан Асовет Еидгыла ажәларқәа реиҩызара, анхацәа рџьабааи рдоуҳатә ҩаӡареи рышьҭыхра, ажәытәра иагаз аҵасқәа рықәыӡбара. Ажәа рыман ашкол хәыҷқәа, дара исахьаркны ирыԥхьеит Ҷыҷыкәа Џьонуа иажәеинраалақәа. Ҷыҷыкәа Џьонуа диижьҭеи 100 шықәса аҵра инамаданы Ҷлоутәи акультуратә ҩнаҿы имҩаԥгаз ахәылԥаз иалахәыз апоет ибзиан дыздыруаз ашәҟәыҩҩцәа ирҳәон, иара аԥсуа литература ахьтәы фонд ишазынижьыз аԥхьаҩцәа еснагь игәцарак рыла изыԥхьо аклассикатә рҿиамҭақәа. Ара даараӡа иҳаракны, амҽхак ӷәӷәаны, хашҭра ақәымкәа абас ала иӡбахә рҳәеит Ҷыҷыкәа Џьонуа. Сара шәҟәыҩҩык иаҳасабала дасу аԥхьаҩ иоума, шәҟәыҩҩы иоума, поет иоума, ҳаԥсуа литератураҿы аӡә далкаан димоуп, иаҳа игәы зӡыбылуа, иаҳа игәхьааигало. Ус иҟоуп зегьы ҳзын, аха Ҷыҷыкәа Џьонуа сара даараӡа доуҳала исзааигәоу, игәхьааганы зажәеинраалақәа срызхьаԥшуа поетуп. Ҽак ҵуан Аҟәа ақалақь аҿы, Ҷыҷыкәа Михаил-иԥа ииубилеи, Қьаазым Агәмаа, апоет агәлымҵәах ииубилеи, дара иижьҭеи 100 шықәса ахыҵра иазкны, убра аиҳабыра, аиҵбыра адгаланы, инарҭбааны, Аҟәа имҩаԥган, иалахәыз ара иаӡәымкәа шәтәоуп, уи телехәаԥшрала идырбан, саргьы сҩызцәагьы убри аиҿкаара иалахәыз ҳреиуоуп. Ҳара иахьа иара иқыҭа гәакьаҿы ихьӡ зху абри ахан аҿы имҩаԥысуа уи ҳақәуп, уи акгьы узадкылаӡом, уи абра иара Инаур ҳҭаауеит, иахьа Баграт Усуҭ Инаур ҳҭаауеит, ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, егьырҭ, Алықьса Аџьапуақәа, Хәыта Џьапуа ааигәа имҩаԥаагаз хашҭра зқәым Рушьни Џьапуа Инаур ражәа абра иҳацуп. Ҳара ҳажәлар абаҩхатәра змоу жәларуп. Егьырахь салацәажәаӡом, шәырзыӡырҩ ахәыҷқәа. Апоет дудырааит, дузымдырааит, аха абас урзыӡырҩны, иара игәы-иԥсы, ицәанырра, исахьаркыра, ииҩуа атема азнеишьа иамоу зегьы игәыларшәаны, акакан бзиа иаагәыларшәаны ианааиуа еиԥш, абас еиԥш иахьа ахәыҷқәа иаҳдырбеит. Арҭ рызегьы абаҩхатәра рымоуп. Шәқыҭаҿы Аԥсны зегьы арыцҳара дуқәа зехьынџьара иҟалахьеит, аха макьана ҳгәыӷра нҵәар ҟалом, абас еиԥш аҿар ахьынӡаҳамоу. Дыҟазаауеит апоет, иҩымҭақәа даныҟамгьы, абас еиԥш иӡырганы, игәыларшәаны, ахшыҩҵак аарԥшны, аԥсуа бызшәала иахьынӡарҳәо аҿынӡа. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа ахәылԥаз аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит иара ас ҩаӡара ҳаракыла иахьымҩаԥыргаз азы. Абра иахьа Ҷлоу иаҳбаз, Ҷлоуаа ҳарҵаҩцәа, Ҷлоу акультура хан аус азызуа, Ҷлоуаа ҳхәыҷқәа, абра Ануа-ԥҳа, убригь нас Аҟәа ашкол аҿы аус луеит, аха Ҷлоутәи ҭыԥҳауп. Абарҭ рызегьы еиҿыркааз аԥсшәа ҳазегьы игәхьааҳго, ҳазхазгыло, абра ибзианы ишәҳәеит ҳаиҳабацәа. Ара абри аҩыза ахәылԥазқәа рҿы, ма абри аҩыза аиқәшәарақәа рҿы ихаабыжьны иҳаҳауа, ҳанындәылҵлак абарҭ рҩызцәа аханқәа ҳанындәылҵлак, адәаҿы иҳаҳар ҳҭахуп, ҳусураҿы иҳаҳар ҳҭахуп. Абри аҩыза агәахәара ҳаманы абас иахьа ҳаӡырҩит ҳәа сгәы иаанагоит. Идуӡӡаны иҭабуп иахьатәи аиқәшәара зхы алазырхәыз. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз еизаз рҟазара ддырбеит аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә еиҿкаарақәа. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит 2016 шықәсазтәи ажурнал «Алашара» актәи аномер. Ари аномер ианылеит Омар Бигәаа Нарҭаа ирызкны иаԥиҵаз аусумҭақәа. Ажурнал ианылеит Мушьни Миқаиа, Терен Чаниа, Гәында Сақаниаԥҳа, Заира Ҭҳаицуҟәԥҳа, Дмитри Габелиа ражәеинраала ҿыцқәа, иара убас ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба иавтобиографиатә жәабжьқәа. Ашәҟәыҩҩы, ановеллист Миха Лакрба диижьҭеи 115 шықәса аҵра аҳаҭыр азы икьыԥхьуп Миха Лакрба иновеллақәа. Сергеи Чакветаӡе 80 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы икьыԥхьуп уи иажәабжь ҿыц «Иаажәлап нас ҵәыца дула». Арубрика «Аҩыза игәалашәара» аҿы иаҳԥылоит аҵарауаҩ Владимир Агрба ашәҟәыҩҩы Борис Гәыргәлиа изикыз астатиа «Ауаҩы лаша». Шәзыниалакгьы шәшаԥсыуаау шәхашәмыршҭын, абас ахьӡуп Анзор Мықәба иныҟәарақәа ирызку агәаларшәагатә статиа. Апублицистика аҟны Алхас Чхамалиа Владимир Ҳараниа аочерк изикуеит, иара убас икьыԥхьуп Сарион Ҭаркьыл «Аибашьраантәи имшынҵақәа». Ажурнал «Алашара» аҟны икьыԥхьуп Иура Аргәын истатиа «Аетноним абаза» иазкны згәаҭарақәак. Ажурнал арубрикақәа «Ааӡара», «Аҿар рыбжьы», «Асатиреи аиумори» аԥхьаҩцәа ирыдыргалоит аԥҵамҭа ҿыцқәа. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиҵом. Ҽынла аҳауа ԥхара 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаадоуп секундк ала аласра 3-5 метр. Ажәакала, аԥша ахырхарҭа маншәалоуп. Иҳаҩсыз амшқәа раасҭа аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра лаҟәхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 0, ҽынла 9 градуск рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиҵом. Лаҭа уахынла градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 2 градуск, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 5 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла 17 градус. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 6 градуск, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 5 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиҵом. Афон Ҿыц уахынла 7 градуск, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауԥхара уахынла 6 градуск, ҽынла 17 градус. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, апрель мзазы ашәҭқәа рыфҩы лаҳа-лаҳауа аҳауа иалазар, амш цәгьа иатәуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.